Arsaattarfianut kingumut uteqqippugut. Unammersuarnerup ulluata aappaani unammineq kingulleq malinnaaffigissallutigu, tassalu B-67 aammalu IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersut. B-67-illu arsartorissavai målmandssuusoq Loris Svane. Arsartuussappullu Johannes Sigurdsen, Peter Knudsen, anføreriat Niels Svane, Malik Juul, Johan Bistrup, John Louis Broberg, Maasi Maqi, Aputsiaq Piak, Jens Kleist Østergaard, Norsaq Lund Mathiussenilu sungiusaasuussoorlu Mika Hallmann. Taavalu massakkut IT-79 arsartussaat tassaapput Malik Mikaelsen, Qillaq Bannimann, Kassannguaq Zeeb, Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen, Jakob Fleischer, Julius Motzfeldt, Kuluk Ezekiassen, Nuka Peter Ottosen, Mika Rosing, Patrick Frederiksen, sungiusaasuuvoq Allan Geisler. Dommeriussoorlu ullumikkut unamminermi kingullermi Daniel Jakobsen Nuumminngaanniit linjedommeriulluni, Nikulaat Hallmann illuatungaanilu Lars Frederik Lundblad. Tassa uku arsartussat anguniunnermi oqaatigineqareersut aamma ilisimaneqartutut IT-79 ajugaasimavoq. Taamaattumik I-69-ip ajugaarusussusaa uani, I-69-illi aasiit B-67-ip ajugaarusussusaa uani qularnanngitsumik malunnangaatsiartussaassooq, aamma imminut ilisarisimalluaramik arsarneq nuannersinnaavoq pikkunarsinnaallunilu. B-67 tungujortunik qalipaatinik kiateqarput IT-79 qaqortut, massakkullu B-67-ip arsaq ingerlappaa. Saamiata tungaatigut kiumukanneq Aputsiap saamiata tungaanut Piitamut ingerlatillugu uterteqqillugulu Peter Knudsen qeqertuikannianut Maasi Maqi, Maasip tusassarsioriarluni siumut Norsaq Lund Mathiussen suli ingerlappaa, suli peqannguppaat talerpiata tungaanut. Johan Bistrup. Johan Bistrup, kiumukanneq. Arsarli anivoq, målspark, IT-79. Tassa taamaalilluni arsarneq aallartippoq, tunioraalluarnikkut måleriarneqaraluarluni uniorlugulu målit. Massakkut tassa IT-79 målsparkerluni saassussinialissooq. Patrickip siumut qeqqata tungaanut kia siulliuffigissanerpaa, B-67, uanilu frispark. Arlaannik pisoqarsimavoq B-67. Siumut Aputsiap iliminik tusassarsioriarluni siumukanneq. B-67 talerpiata tungaanut Niels Svane, Nielsip siumukanneq. Iluatsinngikkaat IT-79-ermiut tiguaat. Kaassannguaq kiumukanneq saamiata tungaanut. Qeqqata tungikannianut siumut. Qeqqata tungaanut IT-79. Hans Karl Berthelsen. Talerpiata tungaanut. Sukkajoraluartumik nummer takusinnaannginnakku tassa nummer 2 Malik Mikaelsenip. Indkast IT-79. Talerpiata tungaaniit. Ilummut. Qeqqata tungaanut. B-67-ermiut siulliuffigaluaraat Kaassannguaq. Kuluk. Kuluk. B-67-ip tiguaa. Iluatsinnaguli IT-79. Misileqqilerpoq B-67 Knud. Imaluunniit Peter Knudsen. Siumooraa. Iluatsinngitsumik IT-79 saamiata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa arsarleq anivoq, indkast B-67. Massakkut tassa indkastissooq Svane. Niels Svane. Niels Svane indkastissoq. Siumut. Kassannguup IT-79 siulliuffigalugu siumooraluarpaa. Arsarli animmat indkast B-67-imut. Arsaq aalaariarlugu. Nielsip siumut. John Louis. John Louis. Siumut. Norsaq Lund periarfississanerpaa. Patrickilli siulliuffigalugu. B-67 tigoqqippaa John Louis. Norsaq Lund Mathiussenimut arsarli anivoq, indkast. Massakkut indkastilerpoq Miki Rosing. Jakob Fleischerimut. Kassannguup iluatsinngilaa. John Louis siumut Norsamut. Norsap aamma iluatsinngilaa. Uluk Ezekiassenip kingumut. Minik Magnussenip pikkorliutaa massakkut. Maliup arsaq attunngitsooramiuk. Talerpiata tungaatigut. John Louis arsaq indkastillugu anisippaa. IT-79 indkastissoq talerpiata tungaaniit. Malik Mikaelsen. Tammikassartilaariarlugu iliminik tunniussassarsioriarluni siumukanneq. Talerpiata tungaaniit. B-67-imiut siulliuffigigaluaraat. Arsaq animmat indkast B-67. Johannes Sigurdsen arsaq tammikassartilaariarlugu tunniussassarsiulaariarluni siumut qeqqata tungaaniit. Iluatsinneqanngitsorli Patrick Frederiksenip IT-79 siumut tunisaqarani. Peter. Arsaq siulliuffiginiaraluaraat arsaq anivoq. Indkast B-67-imut. Johannesip siumut. Aamma iluatsinngilaat taamaalilluni IT-79 talerpiata tungaatigut indkastertussanngorpoq. Indkastissaarlu Malik Mikaelsen. Eqqisseqqinnaarlutik arsarniannguatsiarput aamma imminnut ilisarisimangaatsiarnissaat naatsorsuutigissavarput. Tassa imminnut ilisarisimaqigami mianersortumik aallartipput. Hans Karlip niaqormintaa anivoq, indkast. B-67-imut. Siumut. Indkast John Louisimut, John Louisimut avammut Malimmut. Maliup arsaq tigummigaa, tamaanngaanniit måleriarsinnaalluarpoq. Ippassaq takutereerpaa marluk torrallarujussuarlutik tamaanngaanniit isertittaramigit. IT-79 kinguarsimasuisa paatsooqatigiinnermikkut arsaq anisippaat, indkast B-67-imut. Arsaq aalaariarlugu Johannes Sigurdsen ilummut miloriussissooq saamiata tungaaniit. Qeqqata tungaaniit. Ilummut Maliup naagga. Norsap. Norsamuna. B-67 tigummivaa Nielsip, Niels Svane. Arsaq anivoq. Kuluk Ezekiassenip anisippaa. Indkast B-67-imut. Indkastilersoq Niels Svaneunguatsiaraq, Niels Svane. Takkajaakasimmik qeqqata tungaanut kia siulliuffigissanerpaa Patrickip IT-79 siumut. Anisiinnarlugu indkast B-67-imut. Niels Svane kingumut. Miloriusseqqinnissamut piareersariarluni siumut. IT-79-imiut tiguaat Kaassannguaq Zeeb kingumukanneq Patrickimut. Patrick tunisassarsioriarluni siumut talerpiata tungaaniit qeqqata tungaanut. Aputsialli ajornartorsiutigalugu arsaq unitsikkaa Johannes Sigurdsenimut. IT-79 tigoqqikkaat. B-67 tiguaa. Saamiata tungaatigut. Jakob Fleischer, ippassaq kusanarluinnarluni aamma isaatitsisoq. Siukkut ulorianarluinnartuuvoq. Aamma uani qularnanngilaq B-67-ip assut sissuertariaqassagaa. Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq, qeqqaniippoq Norsaq. Frispark. IT-79-imut. Patrickip arsaq piareersariarlugu. Ilinnut qinilaariarlugit. Patrick. Siumut. Nielsilli B-67-ermiut siulliuffigalugu. Johan Bistrup siumut Malimmut, Mali niaqummilluaraluarpaa. Sakkut. IT-79. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen. Qeqqata tungaanut. Kusanartorujussuarmik Jakob Fleischer. Tunineqaraluarpoq. Qutsinaalaaginnarluguli. Alaavik. Orloqareersunga. Jakob Fleischer ulorianarluinnartuuvoq. Siukka. Arsaq siullerpaamik arsaq tigugaamiuk måleriarniartartoq. Målspark B-67-imut. Tassa ippassarlu ajornartorsiutigisarpaat arsanik aallertoqartarneq, aamma massakkut unamminerit kingullermik taamaaleqqipput aasiit, neriussuugut aaqqissuisut tamanna eqqumaffiginerusariaqaraat. Looq inammineq. Tassa arsaataat kattuffiata arsaqartitsiniarneq isumagisannguatsiaraa eqqaamavara. Imaassinnaavoq kukkullunga kisianni taamaakkaluartoq. Arsaqartariaqaraluarpoq arlalissuarnik massakkut aamma ullutsinni. Taanna atortuulersoq tamatta nalunngilarput. B-67 periarfissarsioraluartoq IT-79-imut siulliuffigalugu, Peterli ajornartorsiutigineq målmandimut Looqimut, Looqip Aputsiamut, Aputsiap Nielsimut, talerpiata tungaatigut B-67 periarfissarsiorpoq, arsarli animmat, indkast IT-79-imut. Massakkut IT-79 indkastissaaq. Miki Rosing. Iliminut. Kingumut. Kuluki Kiasenip. Nummer 13, Nuka Peter Ottosen. Siumungaatsiaq. Julius Mørkip iluatsinngilaa. Saamiata tungaani B-67 Maasi Maqip tunumut Petermut. Peterip anføreriusup talerpiata tungaanut Niels Svanemut. Niels Svanep arsaq tigoriarlugu. Talerpiata tungaanut Johan Bistrupimut. Johan Bistrupip Norsamut. Talerpiata tungaatigut. Kim Patrickip arsaq indkastimut anisippaa. Tassa malunnarpoq uku unammisut mianersortut arsaq annaanaversaarlugu. Johan periarfissarsioraluartoq tunitsineqarpoq Miki Rosingimik siumukanneq. IT-79 ingerlatsigaluartoq. Nielsip arsaq anisimmagu indkast IT-79-imut. Arsaq aana. Arsarpaalunnguaqarunaraluarpoq maani arsaaffiup avataani. Jakob Fleischer. Johan Bistrupip anisillugu. Miki Rosing kingumut ilummut miloriussissooq. Siumukanneq Jakob Fleischerimut. Nielsilli siulliuffigalugu siumut. Patrickip arsaq aqinnerlukkaa Miki Rosingip. Siumoriaraluakkit iluatsinngikkaa arsaq animmat B-67 indkast Nielsi. Talerpiata tungaaniit siumukanneq. John Ludvig arsaq anisimmagu indkast IT-79. Tassa uku arsattut arsalerillaqqissorujussuusut ilisimaneqarput. Arsaaffiup una aqilumaarami, taamatut ajornartorsiutigilaarpaat. Miki Rosingip arsaq anisiinnarmagu, indkast B-67-imut. Nielsip arsaq aalaariarlugu. Indkasternikkaakasivoq. Takkajaamik qeqqa tungaanut. Kaassanngulli siulliuffigaa Nielsip tigoqqippaa. B-67 periarfissarsioraluartut IT-79-imut siulliuffigalugu. Periarfissarsiulerput. Hans Karlip. Talerpiata tunginkannianut. Looqilli ajornartorsiutigalugu arsaq tigoriarlugu. Saamiata tungaanut Johannes Sigurdsenimut. Saamiata tungaatigut ingerlatserusaarpoq. Kingumukanneq. Siumut. Maasi Maqip. Norsamut. Norsalli iluatsinngikkaa IT-79-ermiut. Siumut peerpaat. B-67 tigoqqikkaluaraa. IT-79 tiguaat. Saamiata tungaanut. Kaassannguaq. Kaassannguup talerpiata tunginkannianut. Ingerlatiinnarlugu siumukanneq. Arsarli Piitap siulliuffigaa. B-67-ip anføreriata. B-67 periarfissarsiorpoq. John Ludvig. Talerpiata tunginkannianut. Uanili frispark B-67-imut. Maannakkut tassa B-67 måli ungasippallaarnagit, frisparkertussanngorpoq qularnanngitsumik ingerlaannavillugu Maasi Maqip imaluunniit Maliup naamik Maasi Maqip isummittussanngorpaa. Iserteriarsinnaavaa, aamma piareersimasoqarpoq Norsaq ilummukariaannaalluni. Qanormigooq. Aap. Patrick Frederiksen siumut niaqqummikkaluaraa. Johannes Sigurdsenip arsaq anisimmagu. Målspark IT-79-imut. Patrickip arsaq inisseriarlugu. Tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tunginkannianut saamiata tungaanut. Arsaq pilerngukkaat paattooqatigiinnermikkut iluatsinngikkaat B-67-ip Nielsip Aputsiamut. Aputsiap saamiata tungaanut Johannes Sigurdsenimut. Johannesip ingerlaterusaarsinnaarlugu tunisassarsiorpoq ilaminut Piitamut. Piitap uterteqqillugu Johannes tunisassarsiorpoq. Siumukanneq saamiata tungaanut. Tassalu sukkalluinnartumik Malik Juul. Kaassannguamik arsaarneqarpoq. Arsarli animmat indkast IT-79-imut. Tassa indkastissooq Malik Mikaelsen. Massakkut arsarnerup ingerlanerani saassussinerup ulorianartigut takunngilagut. Immaqa takkukkumaarput Aputsiaq, Aputsiaq kingumut Looqimut, Looqip Juaat tuneriaraluarlugu iluatsinngilaa, indkast IT-79-imut. Immikkoortoq siullermi minutsit 17-it ingerlareersut suli isertitsisoqanngillat. B-67 aamma IT-79. Arsaq pilinngorpaat. IT-79-ermi tuniseriaraluarnini iluatsinngimmagu. Indkast B-67-imut. Nielsip takkajaamik siumut. Norsamut. Norsalli aamma iluatsinngikkaa. Looqip. Aap. Tamanna sioqqullugu. Frispark IT-79-imut. Patrick Frederiksenip arsaq piareersarsinnaarlugu. Iliminik tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tungaanut kia siulliuffigisalerpaa Aputsiap. Kaassannguaq IT-79 periarfissarsiorpoq. B-67-illi kinguarsimasuisa. Piitap. Siumut aqitaa iluatsinneqanngitsoormat animmat IT-79 Miki Rosing. Indkast. Siumukanneq. IT-79 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Arsarli Looqi Svanep tigusinnaarlugu siumut. Qeqqa qaangilaarlugu Norsamut kia siulliuffigisanerpaa. Frispark B-67-imut. Immaqa frisparkerujussuaq taaneqarsinnaanngikkaluarpoq kisianni frisparkiisumik dommeri isikkoqarpoq. Tassa dommeri aalajangiisaramik. Misilinngani Maasi Maqip qanoq iliussanerpaa aatsaannguaq tunniuteriarami massakkut iserteriassanerpaa ilimananngilaq ungasikkami ungasinnerugami aatsaanngornit. Aamma tuniseriaqqissaaq qularnanngitsumik. Aap, massakkullu tassa uani Norsap oqaloqatiginngitsoorlutik målmandiat aammalu Patrickip arsaq iluatsinngitsooleraluarlugu. Arsaq animmat B-67 indkast. Qeqqata ikannianut siumut. IT-79-imut siulliuffigalugu. Kingumukanneq. B-67-ermiut Aputsiap. Looqimut, målimiittumut. Looqip Piitamut, saamiata tungaanut. Qeqqata ikannianut Aputsiamut. Aputsiap uterteqqippaa Piitamut. Siumukanneq. Tassa taanna B-67 arsariaasiniaasiit atorluarpaa eqqissiivilluni tuniorateqattaarpoq, tassanngaannavissuaq siumoriartarnagu periarfissaqanngikkaangamik. Atulerulaarutigisarpagut ukiorpanni angusarissaartarnerminni. Johan Bistrup, talerpiata tungaaninngaanniit ilummut. Iluatsinngilaa Kaassannguup. Kaassannguup sulitsikummiarpaa. Tunissarsiorpoq. Lars Hans Karl Berthelsenimut. Kisiannili Piitamit tiguneqarpoq. Avataata tungaanut Niels Svane. Niels Svane peqqannguaniippoq. Johan Bistrup. Johan Bistrupip talerpiata tungaatigut. Qeqqatigut. Qeqqanut tunniuteriarpaa. Tassalu iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Maliup. Arsaq animmat målspark IT-79-imut. Tassa uku arsaattut misilittagartuujupput aammalu eqqissisimalluinnartut arsarlutik. Pissanganassooq arsarnerup ingerlanera qanoq pisoqarumaarnissaa. Tassa B-67 arsartui taakkuupput ataaseq immaqa eqqaassanngikkakkaanni siorna eqqaamasara naapertorlugu Niels allamik arsarpoq. Massakkut tassa nutaartarinnguatsiarpaa taamaalilluni angajuni holdeqatigalugu ukioq manna. Tassa ukioq kingulleq FC Malamummi arsaqataavoq Nielsi. Massakkut IT-79 indkast. Miki piareersarsinnaarluni. Siumukanneq Kaassannguumooriaralugu iluatsinngilaa. Aputsiap kingumut niaqummillu målmandimut tunniuteriaraluarnerpaa kisianni hjørne IT-79-imut. Hans Karl Berthelsen qeqqanoorissooq. Seqinersuaq alakkaatitsiartarpoq. Taamaappoq. Alakkaatitsiaramik kissattartupilussuugaluarpoq. Taamaappoq. Patrickip frispark. B-67-imut. Looqip arsaq inississinnaarlugu. Tunisassarsioriarluni. Siumut saamiata ikannianut. IT-79-ermiut siulliuffigivaat. Frispark. Maa frisparkerujussuarliortoqanngikkaluarpoq una arsarneq aatsaannguaq naammassisoq, eqqarsaatigalugu taakkua immaqa ilaatigut sakkortuallaanngitsumik ingerlagamik. Ukua massakkut frisparkiliornerit sakkortunngillat qujanartumik suli. Anoriuppunga aamma taamaalissanngitsut. Tassa taamaappoq. Dommerip malinnaavigilluarpai sakkortuliorpallaartoqannginnissaa. Pinngitsoortinniarlugu. Siggartarpoq. Målspark. B-67-imut. Looqi nammineq. Siumukanneq iluatsippallaarnaguli. B-67 tigoqqippaa John Ludvig talerpiata tungaanut. Juaamut, Juaap angumerissanerpaa naamik, Patrick siulliuffigaa, indkast B-67-imut. Indkasteriartorpoq, indkastertartuat talerpiata tungaatigut Niels Svane. Qutsingaatsiartorsuarmik qeqqanguusallugu nalutsisarpoq. Nielsip ilumungaatsiaq IT-79-imut siulliuffigaat. Kingumukanneq talerpiata tungaanut. IT-79 kingumut. Minik Amundsenip avammut kiinni tunisaqarani. B-67-ermiut tiguaat. Peter Knudsen. Siumut talerpiata tungaanut. Iluatsippallaarnaguli. IT-79. Kaassannguup. Mikimut uterteqqillugu Kaassannguamut. Kaassannguaq periarfissarsiorpoq. Patrick. Frispark. Kuluk Ezekiassen frisparkiliorfigineqarpoq. IT-79-imut frispark. Minutsit 25 immikkoortoq siullermi ingerlareertut suli tamarmik isertitaqanngillat, B-67 aamma IT-79. Patrickip ilini qineriarlugit siumut qeqqata tungaanut, kia siulliuffigissanerpaa, Looqilli ajornartorsiutiginagu B-67 målimiittuata, siumut talerpiata tungaanut Norsaq Lund Mathiussen, arsaq angumeralugu Johan Juaamut, Juaap iluatsinngitsoorpaa, arsaq animmat målspark, IT-79. Tassa malunnarpoq ukiorpassuarni B-67 angusarissaartarnerani målerpassuarnik saasitsisartoq Norsaq assut paarilluarneqartoq. Ippassaq aamma isertitsinnginnami qularnanngitsumik qallunaat oqartarneqartut kaattukasiussooq. Tassa Norsaq assorsuaq sillimaffigineqaqattaarpoq. Suli målinngilaq. Nalunnginnamikku qanoq arlaannik periarfissinneqalaaraangami, målinik isertitseriallaqqittukasiugami. Massakkut frispark IT-79. Miki Rosingimut, Mikip qaangilaariarlugu qeqqata tungaanut kingumukanneq. Nuka Peter Ottosen siumut, Lars Karl Berthelsenimut, avammut Malik Mikaelsenimut, ilummut Minik Amundsenimut, iluatsinngisaa, massakkut Norsap tiguaa, tunumut kingumut John Louis Brobergimut, avammut Johan Bistrupimut, Juaap qaangilaariarlugu ilummut tunniussarinissaa ilumoorpoq kisianni iluatsinngilaa. Hjørnespark, hjørnespark. B-67-imut. Sori nuitsiaraangami kissaallakkaangami. Kisianni tamanna qujanarnerpaajuvoq ippernaqannginnami. Suu. Immaqa ippernaqasussimapput. Qujanartumik dronningikkut maaniimmata avalalerami allarussimagunarami ippernagut. B-67 Johan Bistrup ilummut qanoorinialerpoq. Teqeqquaniit qutsiakkut kia siulliuffigissanerpaa. Maasi Maqi. Maasi Maqip iluatsingajavikkaa assertipporli Aputsiaq B-67. Frispark. IT-79-imut. Peter Knudsenip isiginnginnamiuk arsaq kisiat nakkullugu. Målmand, målimiittut sassarterluni aportooramiuk. Neriussuugut annerusumik ajoqusussanngitsoq. Qujanartumik nikuippoq. Tassa perianngilaa Unammillutik taamaaleriarami kisianni soorunami målmandi attoqqusaanngimmat uani siggartoqarpoq. Suu. Aamma Peter isiginnginnamiuk arsaq kisiat nakkukkamiuk. Patrickip arsaq inisseriarlugu. Ilini qineriarlugit suut tungaanut aqeriassanerpaa. Qeqqata tungaanut. Johannes Sigurdsenip siulluffigalugu Norsamut, Norsap John Ludvig. Iluatsippallaarnaguli IT-79-ermiut tigugaluaraat siulliuffigineqarput, Nielsip John Ludvig. John Ludvig tingusassarsiorpoq Juaamut, iluatsinngilaa alli Mikip siulliuffigalugu. Arsaq animmat indkast B-67-imut, Nielsip siumukanneq Juaamut, iluatsinngilaa alli. IT-79. Kia siulliuffigisanerpaa, arsaq anivoq B-67-imut indkast. Niels Svane siumukanneq. Iluatsinngilaa alli aamma. Tigoqqippaalli. Nielsimut. Nielsip qeqqata tungaanut. Siumukanneq. Målimiittuusulli siulliuffigalugu arsaq tiguaa. Qasigiannguit seqinermut nuineqarami alianaallilluinnartarput aamma arsartunut. Målmandimut immaqa pingatornalaarsinnaassooq qularnanngitsumik kaskitsinnguamik immaqa pisariaqartitsilissooq. Tassa taamaappoq seqineq soorlu IT-79 målmandianut akornutaalaassasoq. Kisianni arsarluartorujussuupput, malunnarpoq imminnut ilisarisimalluartut. Arsarneq. Suu, imannak nalinginnaq arsarianngillat, takuneqarsinnaavoq qanoq imminnut ilisarisimatigisut. Imminnut perujussuaqattaanngillat eqqissillutik arsaq kusanartumik. Norsaq, qanormigooq tassami. Norsap iluatsingajavikkaluarpaat, IT-79-imut siulliuffigalugu arsaq peerpaat. Kia siulliuffigisanerpaa Malik. Juul. Kisiannili kiorluarneqarami Hans Gert Berthelseniminngaanniit. Indkast B-67-imut. Maasip. Nej, frisparki. Frisparkilerput B-67. Arsarneq sakkortoovallaarteqqunagu qularnanngitsumik dommerip aqulluarpai annertoorsuunngitsoq siggaatigisarlugit, taanna maluginiagassaavoq ilummut. Tassa assut iluarpoq. Arimi, arimi. Kusanarluinnartumik niaqqummikkaluarpaa Maliup. Norsap Malimmut niaqqummik tunniullugu Maliup iluatsingajavippaa. Immaqa uani arsaq unamminermi periarfissaq pitsaanerpaaq ilaa. Suu. Immikkoortumi siullermi minutsit 32 ingerlareersut. B-67 IT-79 suli målertoqanngillat. Frispark B-67-imut. Maasi Maqip piareersarsinnaarlugu. Uani qanippallaalaarami IT-79-ermiut. Siumut. Iluatsinngikkaалli. Kassannguup IT-79-ip siumut peerpaa. Massakkut periarfissarsiorput. B-67-ermiut John Ludvig saamiata tungaanut tunniuteqaraluakkani iluatsinngilaa. IT-79. John Ludvigip arsaarpaa. Periarfissarsiorpoq. Arsaq ingerlavoq. Aputsiap Petermut, Peter Nielsimut, saamiata tungaanut, Johansimut. Utertillugu Peter Aputsiamut. Aputsiap siumut massakkut Maasi Maqi. Maasi Maqip Johan Bistrupimut, talerpiata tungaatigut tunniullugu ingerlateqqillugu John Ludvigimut, kingumut Niels Svanemut, Nielsip qeqqata qanoorpaa ajunngilluinnartumik kisiannili naamik suli. Malik. Periarfissarsiorpoq kingumut qeqqata tungaanut John Ludvig torrallaqqinnaarlugu B-67 ataaseqartippaa immikkoortoq siullermi 33 minutsit. Sinnilaarlugit ingerlareersut B-67 1-0-imik siuarpoq. John Ludvig torrallaqqinnaarlugu arsaq isertippaa. Aap, tassa isertitaq. Imaaliallaannarlugu siusassaagunannginnami sakkortoorujussuarmik aamma isertikkamiuk. Målmandi periarfissinngillugu. Pissanganassooq, nunanngitsumik IT-79 sukariassooq, angummanniarluni. Tassani aqulluarneqartariaqassapput, uippallattornaveersaartariaqassagamik, aamma qularinngilara Kaassannguup misilittagaqarluartuugami aqulluassagai. Taamaappoq, arsaq anivoq, indkast, B-67-imut. Nielsip. Nielsip aasiit ilummut miloriutissavaa. Takkajaamik. Ilani qineriarlugit siumut. Maasi Maqi. Iluatsinnaguli. Johan Bistrup. Saamiata tungaanut. Malik Juul. Arlaat siulluffigissanerpaa IT-79-ermiup. Johannes Sigurdsen. Periarfissarsiorpoq. Arsaq ingerlavoq. Dommerip talia. Taliat nalunaarpaa straffiunngilluinnartoq. Oo. Kingumut Petermut, Peterip illuatungaanut Aputsiamut, Aputsiap massakkut qisissuteriarlugu. Avataata Niels Svanemut. Tunniullugu uterteqqillugu Aputsiamut, Aputsiap eqqisseqqinnaarluni. Illuatungaanut anføreriminut Petermut, Peterip Johansimut, Johansip aamma eqqissiivilluni kingumut Petermut tunniuteqqeriarlugu, Peterip siumut, Malik Juulimut, kisianni arsaarneqarlutik, kingumut Malik Juul saassusseqqippoq. Talerpiatungaanni Johan Bistrup piareersimavoq, aamma qeqqani Norsaq piareersimalluinnartutut isikkoqarpoq, John Ludvigimut, John Ludvig iserteriaqqissanerlugu. Frispark. B-67-imut. Uani aamma B-67-ip kinguarsimasuisa nukittoqutigigamikku eqqissilluinnarlutik tuniorattaramikku. Taanna B-67-ip ilisarnaataata ilagivaat. Taamaappoq, ukiorpanni arsariaasertik taanna eqqissisimalluinnartoq, suli atorpaat, tupinnanngitsumik arsaaruminaatsorujussuusarlutik. Tassa piuminaatsinneqartaramik. Maasi imaluunniit John Ludvig arlaata. Maasi Maqi nammineq. Målilli qulaallugit arsaanivoq. Qulaatorujussuaqai. Målspark. IT-79. Immikkoortoq siullermi minut 37 ingerlareerput. B-67-imut 1-0. B-67-imi tassa isertitsisooq John Ludvig Broberg. John Ludvig aamma ukiuni kingullerni B-67-imi arsarnerulernikuuvoq. Landsholdini arsaattartuulluni. G-44-mi kiisalu aamma Qanoq 76-imi unammisartuulluni nuussuarannguunerminngaanniilli. Timersornermi annertuumik soqutigisaqartuugami. Suu, taamaappoq massakkut frispark B-67-imut. Looqi nammineq arsaq inisseriarlugu saamiata tungaanut Johansimut. Johannes tunisassarsiorpoq. Kingumukanneq Petermut. Peter Nielsimut. Nielsip tunisassarsioriarluni kingumukanneq Aputsiamut. Aputsiap utertillugu saamiata tungaanut Petermut. Peter Johansimut. Johannes tunisassarsiorpoq. Siumukanneq iluatsinngilaali. IT-79. Tigugaluaraat Norsaq Lund Mathiussen. Saamiata tungaanut Malik tunigaluarpaa iluatsinngitsumik IT-79. Periarfissarsioraluarpoq. Johannes John Ludvig B-67 periarfissarsioqqikkaluarpoq. Arsarli annaallugu. Kaassannguaq IT-79-imi anføreriat. Aamma arsaq iluatsinnagu Maasi Maqilli anisimmagu. Indkast IT-79-imut. Tassa B-67 kinguarsimasuat assorujussuaq suleqatigiilluarput. Nalinginnaq aqittaarinngillat. Tassa taamaappoq arsaq Nikusanaq. Eqqissiffataarillutik. Miki Rosing. Kingumukanneq Patrickimut. Patrick tunisassarsioriarluni. Siumukanneq. B-67-imut tiguaat. John Ludvig Petermut. Peter Maasimut. Utertillugu Petermut. Saamiata tungaanut. Johannes. Qeqqata tungaanut Maasimut. Maasi Maqip. Tunisassarsioriarluni uterteqqippaa. Johannes Sigurdsen. Siumukanneq Malimmut. Maliup John Ludvig tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli arsaq animmat indkast IT-79. Masukiin IT-79 talerpiata tungaaninngaanniit indkastilerpoq siumut. Kisiannili anføreriata Peter peerlugu. Norsaq massakkut arsamik aalleriarluni siumut saassussilerpoq, saamiata tungaannguaniipput, talerpiata tungaannguaniipput ilai. Indkast. B-67-imut. Tassa Kaassannguup nalunnginnamiuk Norsaq assorsuaq assersortarpaa periarfissinnaveersaartillugu. Aamma Kaassannguaq sukataallaqqittuugami. Tassa taatta marluullutik holdit taanna atorunarpaa taakkua marluk pingaaruteqarluinnaqqissaartut, aappaa målerniartartoq aappaalu midtbanemi pikkorilluinnaqqissaartoq aqutsilluartorlu taamaalillutik taakku sissuerneqartorujussuunnguatsiarput. Kast qeqqata tungaanut B-67 John Ludvig uterteqqillugu Johannes qeqqata tungikannianut Patrickillu siulliuffigalugu niaqqumik peeraluarpaa. IT-79 aamik. Frispark. IT-79-imut. Minutsit 41 sinnilaarlugit ingerlareertut immikkoortoq siullermi. 1-0 B-67-imut. Patrick massakkut målsparkissooq. 69-imi, IT-79-imioq. Massakkut IT-79 periarfissarsiorput. Siumukanneq. B-67 tiguaat. Kinguarsimasuat assut pitsaapput, B-67-ip, IT-79-ip qaangeruminaatsittorujussuuai. Tassa taamaappoq. Assut misilittagaqarluaramik B-67-ermiut. Eqqissisimalluinnartillu. Indkast. Siumukanneq. Maasi Maqip iluatsinngikkaa IT-79 indkast talerpiata tungaani. Arsaaffiup qeqqata tungikanniani. Tunisassarsioriarluni siumukanneq kia siulliuffigissanerpaa Johannes Sigurdsen siulliuffigaa siumut Norsaq Lund Mathiussen periarfissikkaluarpaa. Massakkullu Malik Juul arsarli IT-79 målimiittuat siulliuffigalugu tigoriarlugu saamiata tungaanut Miki Rosing, Miki tunisassarsioriarluni kingumukanneq. B-67-ermiunut tunniutiinnarlugu. John Ludvig saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Arsarli animmat Jone B-67-imut. Tassa John Ludvigip arsaq takinaalaartoorunaramiuk. Taavalu IT-79-ermiut aportoorlugu periarfissarsingajavippoq massakkut Maasi Maqi. IT-79-ermiut asseriaramiuk iluatsippaa. Suu. Ingerlateqqinngitsoorlugu. Maasi Maqip ilummut. John Ludvig, saamiata tungaanut. Ingerlateqqillugu. Maasi Maqi periarfissarsiorpoq. Arsaq anivoq, hjørne. B-67-imut. Maasi Maqi arsaaruminaattukasiugami. Tassa oqaatigisarpaat, amerlanerpaat, arsaarniarsaralugu, ajornartorsiuisuaannartarlugu. Tassa taamaappoq. Minutsi ataasiuinnaarpoq immikkoortoq siullermi muminnissamut. Qeqqanut kingumukanneq Norsap niaqqumik Aputsiap Malik Piitap målmandilli ajornartorsiutigalugu arsaq tigoriarlugu saamiata tungaanut Kaassannguaq, Kaassannguaq Zeeb tunisassarsioriarluni arsalerillaqqittukasiugami Patrickimut qeqqata tungaanut. Patrick periarfissarsiorpoq. Siumukanneq qeqqata tungaanut. IT-79 periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut inoqanngitsoq aana. Arsaq ani isingajavippoq. Hjørne. Isumaqavikkaluarpugut tamatta immaqa isertoq. Alaavik iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Massakkut ilumoorilerput IT-79-ermiut. Tassa aamma dommeri siggangalissaaq. Jakob Fleischer iluatsippallaanngilaa, Niels Svane siumut. Siumut Malik Juul talerpiata tungaatigut, tassa Juaallu paarlaassimapput iniminnik, Juaat illuatungaaniilerluni. Niels Svanep arsani illersorluartorujussuuaa. Arsaartinnaveersaarluni tassalu massakkut arsarnerup immikkoortua siulleq naammassivoq. B-67 ataaseraarluni siuaqqavoq suli arlaat IT-79-ikkut isertitaqanngitsut. Unalumi seqinnarissuaq taamaalilluta aamma allagaatsineq unitsikkallarparput arsaannerup immikkoortuata aappaa aallarteriarpat aallarteqqissuugut. Taanna takunngiunermi 31 Noah ilisarinngikkit. Oqaluuppakka. Ersippunga uku. Aap, kingumut Qasigiannguit arsaattarfianni KNR-TV-p toqqaannartumik aallakaatitsinerani malinnaatitsinerput ingerlaqqissooq. Massakkut immikkoortut aappaani B-67 aamma IT-79. Minutsit 45 kingulliit malinnaavigissimavagut. B-67 siuaqqavoq 1-0-erluni. Pissanganassooq minutsit kingulliit qanoq ingerlajumaarnersut. Massakkut IT-79-ip arsaq aallartissavaa. Soorlu ukua taarsiinialersut IT-79-ikkormiut iserniannguatsiartoq nummer 31, Isak Lyberth, aap. Anisorlu nummer 9, Jakob Fleischer. Tassa pissanganarput IT-79 qanoq arsariaqassanersut minutsit kingulliit 45 angummanniassagunik B-67-imut. Seqineq nuissat tunuaniileriarami puoqqortippoq, immaqa arsartunut iluaannassooq. Nummer 7, Hans Karl Berthelsen, qeqqata tungaanut, iluatsinngilaa, Kulummut, massakkut B-67 målsparkertussanngorpoq, tassa måleriaraluarami IT-79-ermioq. B-67 saamiata tungaanut. Arsaq pilernguppaat. Aatsaat isertoq. Mads Maqip siulliuffigalugu. IT-79-ermiullu Kaassannguup siumukanneq. Piaartigussanerpaa. Frispark. IT-79-imut. Tassa qularnanngilaq massakkut I-69 målerniassalluni sukannerniannguatsiarpoq, piaarsannguatsiaramikku taamaaliussallutik. IT-79. IT-79. Qeqqata tungaanut. Piitalli siulliuffigalugu. Arsaq anisippaa, indkast. IT-79. Qanoq naalisagaanerpoq inuit timersoqatigiiffiat 79 immaqa. Qanoq ussimanerpoq. Qanga Danmarkimi taama ateqartoqarnikuusoq qaamaniarakku inuusukkallaratta. Arulerput. B-67-ip arsaq tigualuarpaat, IT-79-ermiut tiguaat. Nuka Piitap sinimut Patrickimut. Patrickip avammut iliminut. Kingumut. Nuka Piitamut, Nuka Piitap siumut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngilaq, massakkut nummer 8 Minik Amundsenip tunniuteriaraluarpaa aamma iluatsinngilaq, kisianni dommeri siggarpoq. Massakkut IT-79 frisparkissaaq, Patrickip isumaginiarnguatsiarpaa. Arsaq inisseriarlugu. Tunisissarsiorpoq. Siumut qeqqatigikannianut. B-67-ermiut siulliuffigigaluaraat tigoqqippaalli. Iluatsippallaarnaguli. Tassa arsaq pilanngorpaat. IT-79 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq qeqqatigikannianut. Arsarli anivoq. Målspark. Anden halvlegimi IT-79 aallartilluarnerusutut isikkoqarpoq. Saassussiniaqattaaginnavipput, qularnanngitsumik aaqqiisimannguatsiarput sungiusaasuat. Aamma taamaattariaqarami tassami kinguaqqapput. Aamma ajugaaffigereernikuugamikku anguniunnermi uani ajugaaqqinnissartik soorunami aammalu sualummik gruppimi siullinngornissartik sorsianngitsoornavianngilaat. Imaakkami unammerusunngitatik imaluunniit Kussak imaluunniit G-44 tassa taakku ilimanarsilluinnarmata semifinalimut anguttutut immaqa oqaatigereerneqarsinnaammata, taamaattumik uani aamma taktikkeqarnissaq pisariaqarluarsinnaavoq. Tassa taamaappoq, massakkut IT-79. Frispark. IT-79-imut. Arsaq inisseriarlugu. Siumut. Qeqqatigikannianut. B-67-ermiut siulliuffigaat John Ludvig Norsamut. Norsap aqisaa. Taliatigut tooramiuk. B-67 frispark. Tassa frisparkit Mads Bachip tamarmik tigusarpai imaluunniit isummittarpai. Aqisarpai. Tunisissarsioriarluni. Siumut talerpiata tungaatigut. Norsap niaqqumik. Målimiittut siulliuffigaluartoq tiguaa. Talerpiata tungaanut. Hans Karl. Hans Karl periarfissarsiorpoq. Qeqqatigikannianut siumut. Nooqilli ajornartorsiutiginagu arsaq tiguaa. Siumukanneq Piitamut, Piitap saamiata tungaanut, Johannes Sigurdsen periarfissarsiorpoq. Malimmut, Malik siumut, John Ludvig arpatsippaa, John Ludvig angumerigaluarpaa, frispark. B-67-imut. Kiisalu nittaavigineqarpoq. Sungaartumik Nuka Peter Ottosen, IT-79-ermioq. Aamma taama piniarpasinngikkaluarpaa arsaq siulliuffiginiaraluarlugu taama pisoramiuk. Qeqqanoorissaaq B-67-iminngaanniit Johan Bistrup. Qeqqata tungaanut. Patrickip siulliuffigalugu. Arsaq peerpaa. Aputsiap. Talerpiata tungaanut. Arsaq anisiinnarlugu. Indkast IT-79. Miki Rosing. Ilumoorissooq. Tunisissarsioriarluni. Arsaq animmat. IT-79-ermiut anisimmassuk, B-67 indkast. Nielsip, Niels Svane. Takkajaamigaasiit siumut. Arsaq periarfissikkaluarpaa Johan Bistrup inortorlugu. IT-79. Arsaq inortorpaa. Indkast B-67. Johan Zeeb. Tusassarsioriarluni. Siumukanninnguaq. Maasip. Kingumukanneq. Johannes. Soqittaalariarluni kingumut. Piitamut. Piitap Aputsiamut. Talerpiata tungaanut. Aputsiap Nielsimut. Nielsi siumut. Qeqqata tungaanut. Uani paattooqatigingajalluinnarput Patrickip målmandertik qaninnasoralugu niaqumminngitsooramiuk Norsaq iluatsitsingajappoq, Kaassannguaq kingumukanneq Mikimut. Mikip Patrickimut. Patrick siumut. Iliminut. Kaassannguaq. Salloqittaalariarluni. Talerpiata tungaanut. Malimmut. Frispark. Ila soorluuna arsarneq sakkortusiartulaalersoq. Malunnarpoq peqqarniiffigilersut imminnut tamanna soorunami ajuusaarnarpoq. Annertoqannginnissaa kissaatiginarnerpaasarmat. Turneringi aatsaat ulluni marlunnik ingerlareermat. Sulilu ullorpaalunnguit ingerlasussaassalluni. Tassalu nittaavigineqarpoq Johannes Sigurdsen B-67-imeersoq. IT-79. Talerpiata tungaannianik. Frispark. Tassa B-67-ermiut tamangajammik kinguaqqapput. Taamaallaat siuarsu Malik Juul siuaqqavoq. John Ludvig Broberg siumut. Malik Juul. Dommerili sikkarpoq. Frispark. IT-79-imut Patrickip siumukanneq Kaassannguamut. Kaassannguaq salloqittaalaariarluni. Arsaq takinaarpaa. Norsaq Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Iluatsippallaarnagulu John Ludvig. Malik. Iluamik aqinnagu. Målmandilli ajornartorsiutinik tiguaa B-67 aamma tigoqqikkaluarpaa IT-79 massakkut Norsaq. Aamma iluatsinnagu. Mikip qeqqata tungaanut. John Ludvig kingumut. Johannes Sigurdsen arsaq angumerivaa. Salloqittaalariarluni. Kingumukanneq Piitamut. Iluatsinngikkaa IT-79-ermut tiguaat. B-67 anføreriata. IT-79-ermut toqqimmagu indkast B-67-imut. Massakkullu I-69 paarlaavoq, anivoq nummer 10, Julius Motzfeldt, iserporlu nummer 3, Kjeld Frederiksen. IT-79 paarlaapput. Tassa piareeqqanngitsoq suli indkasteraluaramik. Indkasteqqissapput B-67. Siumut. Norsap siulliuffigalugu. IT-79-ermut tiguaat. Peter eqqissivilluni målimiittumut Looqimut. Looqip siumukanneq. Norsamut. Norsap niaqqumik. Patrickilli ajornartorsiutiginagu arsaq unitsippaa siumut iliminut kingumukanneq. Aqinnerlulluguli Maasi Maqip siulliuffigigaluarpaa. Frispark. IT-79-imut. Immaqa ilaatigut frisparkerujussuartut isikkoqarneq ajaraluarpoq kisianni tassa dommerit inatsisit soorunami atuutsinniartussaagamigit siggartarpoq aammalu uani immaqa Taamaalilluni arsarnerup sakkortusinnginnissaa peqqarniittumik immaqa taama oqarnianngikkaluarluni, pinaveersaartillugu ajunngivissumik. Suu, taamaappoq. IT-79-ermiut arsaq anisimmassuk, indkast B-67-imut. Kingumukanneq. Peterimut. Peterip talerpiata tungaanut Nielsimut. Nielsip qeqqata ikannianut John Ludvig tunigaluarpaa iluatsinnaguli IT-79-ermiut tiguaat. Nielsip tigoqqippaa B-67 qeqqata tungaanut Maasimut. Talerpiata tungaanut Nielsimut. Arsarli anivoq, indkast IT-79-imut. Massakkut I-69 kinguarsimasua aamma aqutsilluaqqisut kingorna tungaanut Patrick Frederiksen. Naamik, Patrickiunngilaq. IT-79 indkast, Miki, siumukanneq. Arsaq pilernguppaat. Frispark. IT-79-imut. Saamiata ikanniani. Mikip arsaq inississinnaarlugu. Siumukanneq. Saamiata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa IT-79-ermiup. Kassannguamut. Kassannguaq qeqqanut. Iliminillu tunisaqanngilaq. Tupinnalaartarpoq maluginiarpara qeqqata tungaanniani B-67 kinguarsimasui akornussorneqarneq ajormata, immaqa kingusippallaalaartitertut qaqortut IT-79-ermiut. Taamaalilluta ajornartorsiutiginngilluinnarlugu arsaq peertarpaat. Indkast IT-79 ilummut. Mads Maqi, siumut. Tunisaqarnanili, IT-79-ip tiguaat, talerpiata tungaanut. Johannes Sigurdsenip siulliuffigalugu. Indkast B-67. Siumukanneq Norsamut. Iluatsinnaguli IT-79 Kassannguaq Zeeb. John Ludvig sioqquppaa. Malik periarfissaqarpiarnani. Arsaq aqikkamiuk. Kisianni indkast. Naamik, hjørne. B-67-imut. IT-79-ermiut arsaq attutallassimagamikku. Aamma hjørnertillutik inissittarnerat allaninngaanniit tamanna allaanerupput. Illersuisut ataatsimoortut, saassussisui aamma ataatsimoortut maluginiarpakka taakkua. Juaap qeqqanut, kiamita, Piitap siulliuffigigaluarpaa IT-79-ermiut siumut peerlugu. B-67-ermiut unitsippaat. John Ludvig, talerpiata tungaanut Nielsimut, Nielsilli inortorpaa. Maliup, Nielsimut. Arsaq. Frispark. B-67-imut. Tassa. Arriillutik sinnerani isigaatigut akkertooramiuk. Tassa arsarneq massakkut minutsit 29 imaluunniit arsarneq minutsit 61-inik ingerlareerpoq, suli B-67 siuaqqamut ataaseraarluni første halvlegimi isertinneqartumik. Suli IT-79-ikkut isertitaqanngitsut. Johan Bistrup. Frispark. B-67-imut. Johan Bistrup salloqittaariniarsaraluni naallertikkami nammineerluni massakkut arsaq ilammuussua. Johan Bistrup. IT-79-ermi siulliuffigigaluaraat, John Ludvig siumut aqitaa Maliup ingerlateqqillugu isertingajavippaa, målimiittulli ajornartorsiutigalugu tiguaa. Miloriutiinnarlugu. Målmandinnguaq aamma maluginiarpara assut eqaatsoq sukkallunilu. Suu. Nummer 24-mik normoqarpoq ajoraluartumik uani. Atinnguaq. Holdkortimi. Takusinnaannginnatsigu. Nummer 24-rtaqannginnamik. B-67 indkast, Nielsip ilummut. Takkajaamik. IT-79-ermi siulliuffigalugu. Siumukanneq, Aputsiaq siulliuffigaa B-67. John Ludvig. Norsaq. Iluatsinngilaali. IT-79 målmandiittup saamiata tungaanut, Mikimut, Mikip qeqqata tungaanut. B-67-imut arsaartilluni. IT-79 tigoqqippaa saamiata tungaanut. Kingumukanneq, Mikip siumut. Kjeld Frederiksen. Aputsialli unitsippaa. John Ludvig Norsamut. Norsap kingumukanneq tunniuteriaralugu iluatsinngilaa, Aputsialli siulliuffigalugu, frispark. B-67. Nielsip arsaq inisseriarlugu. Tunisassarsioriarluni. Siumut qutsiakkut. IT-79-ermi siulliuffigalugu anisippaa, indkast B-67-imut. Johan Zeeb ilummut arsaq aalaariarlugu qeqqata tungaanut takkajaamik kia siulliuffigissanerpaa, IT-79-ermiut niaqqummi peerpaa. Massakkullu B-67 talerpiata tungaatigut periarfissarsioraluarpoq, arsarli animmat, indkast B-67-imut. Tassa indkastertartuat Niels Svane qutsingaatsiartorsuarmik qeqqanut miloriussisarpoq, nalutsisarpoq. Takkajaamik qeqqata tungaanut ajattaasoqarmalli, frispark IT-79-imut. Patrickip arsaq inisseriarlugu. Ilani qineriarlugit. Siumut qeqqata tungaanut. John Ludvig siumut, Patrickip siulliuffigigaluarpaa, IT-79 anisiinnarlugu. Indkast B-67-imut. Tassa malunnarpoq IT-79-ikkut tuaviullattaalersut. Pissanganassaaq minutsit kingulliit. Immaqa tamanna tassami målerniartariaqarput. Uani taama arsaleriallaqqitsigalugu tamarmik eqqissillutik arsaannerunik immaqa inerneqarluarsinnaanissaa qularnaannerussagaluarpoq. B-67 Johans arsarli anisinneqarpoq IT-79-ermiunik, indkast B-67. Johannes Sigurdsen. Indkastissooq. Normuata qulaani allaqqavoq Siku. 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 Kia siulliuffigissanerpaa. Aputsiap. Aputsiaq nikisikkuminaangaatsiarunarami aamma akkajaarsuugami. Taamaappoq. IT-79-ermiut periarfissarsiorput. Jens Kleist Østergaard. Siulliuffigineqarpulli. John Ludvig. Arsaq inortutallallugu. IT-79 Kassannguup iliminut. Talerpiata tungaanut. Siumukanneq. IT-79 periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut. Iluatsinngitsumilli B-67 Niels Svane. Aamma iluatsinnagu IT-79 Kaassannguaq Mikimut. Miki Kaassannguamut utertillugu. Saamiata tungaanut IT-79 periarfissarsiorpoq. Aputsialli arsaq tiguaa. Kingumut saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen siumut. Aamma iluatsinnagu IT-79 periarfissarsiulerpoq, arsarli animmat indkast B-67-imut. Massakkut aamma B-67 paarlaalerpoq. Nummer 27 iserpoq Nikki Petersen, animorlu Malik Juul. John Ludvig, B-67, saamiata tungikanniatigut. Arsaq ingerlavoq. Nikkip, Johannesip, Nikkimut, iluatsinnaguli. Arsaq animmat, indkast. Mads Maqip anisimmagu, IT-79-imut indkast. Isertunnguamik taanna aalassarilluarluni iserpoq. Ajornaqaaq, sukaarivilluni Nikki. Aammami siuaqqaneq illersorusunnaqissaqigami. Siumukanneq. Frispark. IT-79-imut. Hans Karl Berthelsen. Piareersalaariarluni. Siumut, qeqqata tungikannianut. Patrick periarfissarsiorpoq. B-67-imut assersuipput. Hans Karl periarfissarsiorpoq. Paatsuuqatigingajakkaluarlutilli. Patrickip arsaq anisimmagu. Hjørne. IT-79. Målmandi eqqumalluarami uani. Taamaalilluni immaqa stolpinngikkuni isigalluinnaqqissaarsinnaagaluartoq annaallugu. Qeqqata tungikannianut. Norsat siuffigaa, siulliuffigaa. Ai! Ai! Dommeri susoqanngilaq. Arsarneq ingerlavoq. Hjørne tunuata tungaaniikkami. Takujuminaatsigunaramiuk. Offside. Tassa arsarneq sakkortusiartorpoq malunnartumik. Tassami arsarneq massakkut minutsit 20 arsarnerup naammassinissaanut kisinngoruppput, taamaattumik tupinnanngilaq piffissaq kingulleq qularnanngitsumik isertitsiniullutik sakkortungaatsiartumik arsarsinnaasasut. Tassa sukataarfiungaatsiartussaassanguatsiarunarami minutsit kingulliit. IT-79-imut aammalu B-67-imut målspark. B-67 kinguarsimasui suleqatigilluaqqissaartorsuugamik taakku ammarniarniarunikkit, IT-79-ip saassussisartuni immaqa amerlanerulaartut atortariaqassagaluarpai. Tassa taamaappoq. Uani sanaqqaarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq aamma uku B-67 kinguarsimasui pitsaanermi qaangeruminaallutillu. Amerlanertigut siumuinnaq saassussigaluarami iluatsitsineq ajorput IT-79. Patrick siumut. Peterli siulliuffigaa. Maasip talerpiata tungaanut Nielsimut. Niels tunisassarsioriarluni siumukanneq. Juaamut arsarli anivoq. Indkast B-67. Nielsip. John Ludvig. Juaamut. Talerpiata tungaatigut arsaq anivoq. Indkast IT-79. Mikip. Tunisassarsiulaariarluni siumukanneq. B-67-ermiut Maasi Maqip siulliuffigaa. Siumut Norsaq. Qeqqanut. Tassa. Sakkortunaarluguli arsaq animmat indkast IT-79-imut. Siumukannuutitseqqillugu. Siumut. IT-79 iluatsinngikkaa. B-67 anføreriata Piitap. Maasimut. Aamma iluatsippallaarnagu IT-79 periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Hans Karl. Salloqittaariarluni. B-67-imi anisimmassuk IT-79-imut indkast. Tassa B-67-ip kinguarsimasuisa nakooqqutigilluinnagaasa ilagivaat ikioqatigiipallattaramik, illorsuisoq ilartik iminigiinnarneq ajoramikku ornillugu ikiupallattarpaat taamaalillugu saassussisut ajornartorsiortittarlugit. Paarlaalerput. Anivoq Kuluk iserporlu nummer 34. Uani holdkortimi ajornartorsiutigilaaratsigu. Nummerit ilai allanneri nalorninaramik. B-67-ermiut Johannes Sigurdsen siumukanneq. Iluatsinnaguli IT-79. Norsap unitsikkaa. Tigoqqippaalli IT-79. Kassannguaq. Talerpiata ikanniatigut qeqqata tungaanut. B-67-ermi siulliuffigalugu John Ludvig. Lars Møller iserpoq. Lars Møller iserpoq IT-79-imi. Aap, utaqqisoqanngilaq, IT-79 periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut, qeqqata tungaanut. Aputsialli arsaq unitsikkaa, Mads Maqimut, Mads Maqip Norsaq Lund Mathiussen. Siumukanneq, John Ludvig. Saamiata tungaatigut. Aqikkaluarpaa, IT-79 periarfissarsioraluartoq. B-67-ermiut siulliuffigalugu Norsaq Lund Mathiussen. Talerpiata ikannianut. Johan Juaap periarfissarsiorluni. Kingumukanneq Nielsimut. Nielsip qeqqata tungaanut siumukanneq. Norsaq Lund Mathiussen. Ja, ja! Isinnguatsiarpoq. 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 Aamma titarneq ilummut qaangerpaa. Suu, uanngaanniit takusinnaanerlugu aportorlugu iluatungaaniippoq. Isinnguatsiarpoq. Iluatungaaniippoq. Tassalu Norsaq Lund Mathiussen niaqummillugu isertippaa målmandip annaakkaluaraa. Titarnerup iluaniikkami. Iluaniit annikkamiuk. Arriitsinnerani takuarput. Aamma maanngaanniit ersikkami. Taamaalilluni B-67 marloriarluni siuarpoq. IT-79 suli målinngitsut. Inissilluavikkamiuk. Ilummut. Taama målmandi attulaaraluarpaa. Ilummut ajatallattoramiuk målmandi. Tiguniapallakkaluarnermik. Oo. Naa, tassa uanngaanniit ersarikkami qutsialaartumik inissisimanerput toqqammavigalugu linjedommerip Nikolaj Heilmannip ajunngitsumik naliliiffigivaa. Taamaalillutik B-67 marloriarlutik siuarput. IT-79 paarlaaqqipput. Iserporlu nummer 4. Hans Brummerstedt. Anivoq nummer 2. Malik Mikaelseniussoq. B-67. Johannes. Talerpiata tungaanut. B-67 ingerlatilaariarlugu John Ludvig. Norsaq Lund Mathiussen. Torrallallugu tunigaluarpaa. Norsalli inortulaaramiuk. Tassa arriitsinnerani taamaappoq hjørne B-67. IT-79-ermiut anisikkamiuk. Massakkut B-67-imi qeqqanoortoq Johan Bistrup. Kassannguup peerpaa, kisianni John Ludvigimut, John Ludvig avammut Sigurdsenimut, Sigurdsenip naamik tuninngilaa nummer 7 massakkut IT-79-minngaanniit Hans Karl Berthelsenip ingerlatsilaarlugu saamiata tungaatigut tunniuppaa ila minut kingumut tigoqqillugu massakkullu Minik Minimmut, Miniup aatsaannguaq isertumut naamik Hans Brummerstedtimut tunniukkaluarpaa taama massakkullu indkastertussanngorput IT-79-ermiut. B-67-ermiut IT-79-ermiut siulliuniupput arsamut. Kia tigussanerpaa B-67. John Ludvig, Norsaq, John Ludvig mulertillugu. John Ludvig saamiata tungaanut, Norsaq Lund Mathiussen. Patrickilu siulliuniupput, Patrickilu siulliuffigalugu. Aap, dommeri aalajangivoq, målspark. Taamaannginngikkaluarpoq kisianni dommeri naalagaavoq. Suu. Patrickip saamiata tungaanut. Iliminut. Uterteqqillugu Patrickimut. Patrick Mikimut. Sakkukinaatsiaraluarlugu Patrickimut uterteqqillugu. Siumukanneq. IT-79, B-67-ermiut anisimmassuk. Aputsiap indkast IT-79. Frisparki. Frisparki. Aap, frispark. Miki. Iluatsinnaguli. Norsaq niaqummitsinnarlugu. IT-79-ermiut tigoqqippaat. Miki Rosing. Arsaq anivoq. Indkast IT-79. Siumut. Kia siulliuffigissanerpaa B-67-ermiut. IT-79 målimiittuata ajornartorsiutigalugu tigoriarlugu siumut talerpiata tungaanut. Johannes Sigurdsenip tunitsippaa. B-67 periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut tunniuterialugu iluatsinngilaa IT-79. John Ludvig siulliuffigalugu Maasimut, Maasi Aputsiamut, Aputsiap målimiittumut, Looqimut. Looqi periarfissarsioriarluni Johannes Sigurdsenimut saamiata tungaanut. Johannesip iluatsippallaarnagu IT-79-ermiut tiguaat. Patrick, qeqqatuaani. B-67, Norsaq. Appakaappoq. Arsarli anivoq. Måli qulaallugit målspark IT-79-imut. Patrick aamma ajunngeqigami assersuulluarluni pigami taamaalilluni immaqa isertitseriarnera pitsaanerusinnaagaluartoq ajorsitilluguluusuu pigamiuk. Suu. Patrick aamma sukataallaqqittukasiugami. Målspark IT-79-imut. Målmandip Patrickimut, talerpiata tungaanut, Patrick tunisassarsioriarluni siumut. Talerpiata tungaanut, kia siulliuffigissanerpaa Hans Karlip, Hans Karl periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut. Saamiata tungaani qeqqata tungaanut. Aajanalu målerput IT-79. Isak Lyberthiunnguatsiarunarpoq nummer 31. Tassunga sissorsuunngitsukkut isertoq. 2-1. Tassa suli minutserpaalukasiupput, minutsit qulaaluat suli sinnerlugit, arfineq-pingasut sinnerlugit arsarneq ingerlasussaavoq taamaattumik qularnanngitsumik I-69-imik taaguinnavikkakku ajoqaaqqat ajuusaarnarpoq kisianni I-69-iunani IT-79-iuvoq soorunami. Uani B-67-ermiut kinguarsimasui paatsooqatigiinnermikkut nalitunaarpaat aamma IT-79-ermiut sukataaramik torrattavillugulu isertillugu. Peter saamiata tungaanut Johansimut, Johannes Sigurdsen tunisassarsioriarluni siumut kanneq. Kia siulliuffigissanerpaa. B-67 ingerlatsivoq. Qeqqata tungaanut. Mikil siulliuffigaa IT-79. Peterlu unitsippaa. Aputsiamut, Aputsiaq målinut. Looqimut. Looqip. Uterteqqillugu Aputsiamut. Kaassannguaq. Oj. Titarnerup avatinnguanik. Torrallaavillugulu Looqip arsaq annaappaa. Isertitseriarneq kusanarluinnaqqissaartoq aamma målmandimit pitsaalluinnarluni annaanneqarpoq. Suu. Tassa Kaassannguaq aamma arsamik inisseriallaqqittuugami sakkortullunilu. Looqip inissisimalluinnarnermigut arsaq annaappaa. Unammineq pissanganarsingajaviippoq. Uani qularnanngitsumik B-67 imminut illersulernissaa ilimanarsisoq taamaattumik, IT-79-ip måleriaqartarnissaa aamma ilimanarsiссalluni. Taamaappoq. Frispark. Frispark. Jens Kleist Østergaardip attoramiuk massakkut IT-79-ikkut frisparkissapput. Paarlaasoqalerpoq B-67. Tassa taanna oqaatigerisara massakkut siukkartik aniseriarlugu immaqa kinguarsimakanninnerusunik massakkut taarsernialerpaat, taarserpaat. Norsaq Lund Mathiussen anivoq. Nummer 21. Uani holdkortimi aamma ersinngilaq. Nalunaramik. Kinarli isernerpoq. Uanilu periarfissaq IT-79-ip annaavaat. Uani malunnarsivoq B-67-ip kinguarsimasui suleqatigiinniarnerat ajornartorsiutigilaaleraat. Tassa uanikkut massakkut IT-79 saassussisarneri arlaqaleramik imaluunniit ataasiinnaajunnaarluni saassussisartut arlalinngoramik. Taanna iluaqutigivaat. Patrickip qeqqata tungaanut John Løvip siulliuffigalugu. Nickimut. Nick periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Johan Bistrup. Johan Bistrup. Miki Rosingilli assersorluarlugu. Målimiittup. Mads Maki. Patrick. Madsip kingumukanneq Nielsimut. Niels. Mikip talerpiata tungaanut, saamiata tungaanut. Aputsiallu siulliuffigaa. IT-79, arsaq tiguaa Kaassannguaq. Saamiata tungaatigut. Kingumukanneq Mikimut. B-67 periarfissarseqqippoq. Talerpiata tungaatigut. IT-79-ermiut tigoqqippaat Patrick. Saamiata tungaanut. Arsaq siulliuffiginiarsaraat. Frispark. Tassa taama ajoraluartumik massakkut arsarneq uunga inissilerami imminnut immaqa qanoq iliussallutik eqqarsaatigivallaarunnaarlugu soorunami tupinnanngitsumik ilungersoramik aamma minutsit tallimaajunnaramik dommerip ilassutaa ilanngunnagu. Unamminerup naammassinissaa minutsit tallimat kisinngorupput. B-67 2-1-imik siuaqqavoq. Maasi Maqi. Qeqqata tungaanut, Aputsiamut, Aputsiaq uterteqqillugu Maasimut. Maasi tunusissarsioriarluni, siumut. Patrickip. Mikimut. Niels, B-67 tiguaat, John Ludvig. Maasip. Arsarli B-67 tigoqqippaa. Saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen. Periarfissarsioraluarpoq. Ai. Målspark, dommeri aalajangiivoq. Patrick, arsaq inisseriarlugu. Massakkut dommerip tupinnanngitsumik anførerit oqaloqatigilaarnialerunarpaa arsarneq peqqarniissiartormat. Tassa taamaappoq. Eqqissisarpai. Arsarneq sakkortusiartorami minutsit Arlaqarunnaariartortut naammassinissaanut. Sakkortuuliornerit amerlasingallaartinnagit. Dommeri Daniel Jakobsen arsaattut anføreri eqqissarpai. Målspark, IT-79 Patrickip. Siumut qeqqata tungaanut, kia siulliuffigineqarpa Kassannguup. IT-79 periarfissarsioraluartoq. B-67-ermiut anisippaat, indkast. Hansip. Qeqqata tungaanut, kiumukanneq. IT-79 periarfissarsioraluarpoq, Patrick Killiasit Aputsiap. Kassannguaq, IT-79. Frispark. IT-79-imut. Pissanganarpoq, qanoq taanna periarfissaq IT-79-ip atorsinnaaneraat. Nalinginniassagunik. Tassalu Hans Karl. Sorliu aqissanerpaa. Naamik, nummer 8. Minik. Aana, Hans Karlip. Målillu qulaaterujussuarlugit arsaq anivoq, målspark B-67-imut. Tassa minutsit massakkut marluujunnaarput arsarnerup uninnissaanut. Kiisalu aamma dommerip ilassutai uagut nalusagut ilanngullugit qassiussanersut. Nooqi Svane, qeqqata tungaanut. IT-79-ermiut siulliuffigalugu, Mads Maqip. John Ludvig, siumukanneq, talerpiata tungaanut, Johan Juaap, silloqittaalaariarluni, kiumukanneq, Aputsiaq, Aputsiap siumut talerpiata tungaanut, Juaat, Miki Rosingilli, siulliuffigalugu silloqittaalaariarlugit, siumukanneq, Maasilli, arsaq anisippaa, indkast IT-79-imut. Patrickip siumukanneq. B-67-ermiut siulliuffigaat. Kassannguaq angumeralugu. B-67 tigoqqippaat. John Ludvig. Juaamut. Talerpiata tungaatigut B-67 periarfissarsioraluarpoq. Miki Rosing. B-67 tigoqqippaat. John Ludvig. IT-79. Kassannguaq. Qeqqata ikannianut uterteqqillugu. Indkast IT-79-imut, tassa minutsit 90-it naammassipput. Dommerip sivitsuutaa kisimik apeqqutaalerpoq, qanoq qassit minutsiussanersut. Patrick siumukanneq. Aputsiallu siulliuffigalugu Mads Maqimut, Niels Svane siumukanneq. Nikki periarfissarsioraluartoq. IT-79-ermiut siulliuffigalugu. Siumooriagaa Nikki toqqigamiuk, indkast IT-79-ermiut. Mikip qeqqata ikannianut. John Ludvig siulliuffigalugu. B-67 tigoqqippaat. John Ludvig periarfissarsioraluarpoq. Arsaq pilernguppaat. Frispark IT-79 saamiata tungaatigut. Periarfissarsiorput. Saa. Tassalu Nielsip unitsikkaluarpaa, IT-79-ermiut suli periarfissarsiorput saamiata tungaatigut. Qeqqata ikannianut iluatsinnaguli arsaq anivoq, målspark B-67-imut. Immaqa periarfissaq kingullitsiarsuaq. Taamaappoq. B-67 målimiittuata. Nooqip arsaq inisseriarlugu. Ilinnut qineriarlugit. Siumut. Talerpiata ikannianut. Iluatsinngilaali IT-79-imut tiguaat. Nielsilli B-67 siumut. Siulliuffigalugu. IT-79-imut tigoqqippaat. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Johan Patrickilli asserpaa. IT-79. Patrick, IT-79, talerpiata tungaanut. Hansimut, Hans arsaq sulianinngitsoq. Qeqqata tungaanut Hans Karl iluatsinngikkaa Kassannguup siulliuffigeriaraluarpaa, Aputsialli akornuserpaa. Suli periarfissaqarput. Suli arsaq. Hans arsaq anisippaa. Naamik. Tassa pissanganarluinnartumik saassusseqqipput. Nalunarpoq dommeri minutsini qassiini ilasisimanersoq. Soorluuna amerlavallaarunnaartut. Immaqa sekundit minutsiunngitsut. B-67, Johan Sigurdsen. Saamiata tungaanut. Nikkip angumerissanerpaa, naamik, arsaq anivoq, indkast, IT-79. Tassa minutsit pingasut piffissarisataasoq qaangerpaa. Dommeri Daniel Jakobsenip tamanna nalunngilaa qaqugu arsaanneq unissanersoq. Patrick Frederiksen siumut qeqqata tungaanut. Peterli siulliuffigaa, Kassannguaq, IT-79, John Ludvig arsaarpaa. Tassa akersuutingaatsiarput, sukataarpoq soorunalimi. Hans Karl. B-67-ermiut tiguaat, Nikkip. Indkast. B-67-imut. Sekunderpassuujunnaarunarpoq arsarnerup naammassinissaanut. Massakkut minutsit sisamanngulermata. Johan Sigurdsen siumut saamiata tungaanut. Iluatsinngikkaali arsarneq naammassivoq, B-67 2-1-imik ajugaavoq. Tassa taamaalillutik B-67 semifinalimut ingerlaqqinnissaanut qulakkeerpaa, kisianni IT-79 suli periarfissaqarpoq aqagu unamminermi aamma ajugaariassaguni. Tassami aqagu aalajangiisoqangaatsiartussaassaaq unamminermi kingullermi, ila. Tassa taamaappoq, una puljemi aqagu aalajangiineqassooq. Kisianni tassa B-67 qulakkeerpaa semifinali. Ullumikkullu toqqaannartumik malinnaatitsinerput tamaanga killipparput, aqagu unammisaqattaarnerit aallartilerpata nangeqqikkumaarparput. Ullumikkut Qasigiannguit arsaattarfianni qujavugut KNR TV-p toqqaannartumik aallakaatitsinerani.